zoba nemali imali egcwalisa ibhanki utata nimthengela ibhaki ebhala luxury na zoba nemali imali egcwalisa ibhanki utata nimthengela ibhaki ebhala luxury chelete runa ribatla li chelete faka chelete kaone malungenzani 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 ya manine to vai go já vai go vai go vai go já dala que cesa que puxa bekosha boshi kusha na ungidala ngekosha so vaga go já dala que cesa que puxa bekosha boshi kusha na ungidala ngekosha so vaga go já vaga go kusha STYLOS ndiyathi man kulo landela emva kwakho mali yampra STYLOS phone ndiyeva mani uba buke wafika phaa endlini mali yampra udade wethu wafika kukho yena uGloria xa mamela foni into engathandanga liba ufike phithizela traumatized ngoku udade wethu phaa uphathayeka uyatatazela uphula nezitya xa kuringa ifowuni vela axhume naxa kulitya phezu kwendlu bangathi kuyadutyulwa hayi STYLOS umlimazile umhlukumezile nyani uziqonde ndimse kwasibhedlele abantu aphazamisekileyo emundweni ngala mali yakho wayabonisa psychiatrist and STYLOS bandithathe exactly la 3,000 rand yakho so ke ngoimali yam ndayifumana nini ke ngoku bra STYLOS uyayazi uba andikuthandi udisappointa bethe kwenu akuphele ngajuni kuphelele ujuni uyabona ke ekuphele ngajulayi yabona uAugust phaa ekuphele ngaSeptemba ndinika imali yakho nakanjani yabona ke bra ngomxelela ngento zophela koJulayi noJuni noAugust ngoku bra uxolo noSTYLOS uSTYLOS ndiyaxolisa and ke ngomna ndiyaxolisela le week kasisiGorilla mna bendifuna wena bra bendifuna wena yonke bendifuna wena bra and uthayima ngoku uthayima ndime apha entanyeni ngoku andiyazi uba mandithini oko bendikhangela phaa ndifumana inyanga yonke kuthiwa umkile wena bra xolo STYLOS jonga mani ndingabe ndinike 100 rand nje uba igama lam liyakho libi sayoyithatha phaa endlini samda dala que cesa que puxa boshi kusha na ungidala ngekosha so vaga go já dala que cesa que puxa boshi kusha na ungidala ngekosha so vaga go já Wash bafethu nikezana nini ekusengome sendinikile kwezinkundla niphinde natrack aba kule khonje wait time nikezana wena anikezi mna andiniki into wash wena D plus nikezana son qina mathama khotman andikwazi ubhuda shoba amazu utagusta ya ngathi umnyama ngathi njaya umntana apha kuwe ya ndiyathi abantu bendikhe ndakubona apha ekuseni khotman xa unxibe nje siskipa sakho sodwa yabo unganxibanga le ayibhalwanga ya ndiyathi xa unganxibanga le jezi hayi lakhini bafethu minini ngoba kokusibindini phosa yabo time ezintandazela wena time soshoda STYLOS wazana noDoki wena hayi mala bra amazi kanti lento goyenza hayi mazi mina into endiyenze xalela amabhuteri ngathi ndiyamazi ntontoni thetha le ntoko uzandiyeka STYLOS hayi man yabona lentana leya ndiyayibona ndifuna uyibona phi yakhona ndibiza athi ndiphatha nje ndiphathe impela ndiphathe mo bengazukwenza nini hayi nix uzayiphatha ndiphathe uyiphatha exebhuda kancane khotmani man ngathi we ngathi khoya apha so bhuda ya ngathi yathetha uta uzini bafethu manjonga into eyenzekayo bhuda yabo andikufundelanga la we
andikwazi nokwazi bra. Akafundelanga angafundeli Xa ke ngoku uyabona mna bra ndifuna ube ngathi ndiphazamise ndiyayazi sesipani ngoku sithuba sakho somsebenzi yabo ingathi khona into ayithethayo bhuti ingathi khona into ayithethayo yabo. Khathi fana nindazisa ngane nibhizi. Indebe sithi ngathi angakuphatha yena ubra niphathaphathana ingathi uzithembile. Lonely. That isn't that charge? Tin pin. The time I tin pin man. 1676. 1676. 1676. Kuba ngole mali kwa my friend in the cashback. 1676. Shon jam. So Buddha. STYLOS intoni libuyenza pha? No yabona 100 rand susuyeka bra ebhatela. Otherwise jonga favor unika imali yami manje ndiyobiza ubra simane siya pha kuwe sokuhlupha enzo sosithi makahlukumeza nosisiGorilla kwenza izinto easy for mna na for wena. 1676 Vai go já, vai go. Vai go. Vai go já, vai go já. Dala ngeseza ngephusha, bekhosha shikhusha. Now ngidlala ngekhosha, so vaga go já. Dala ngeseza ngephusha, bekhosha shikhusha. Now ngidlala ngekhosha, so vaga khosha. Vaga go. Vaga go já, Vaga go já. Vaga khosha.